O bore da, mae'n braf cael croesawu chi gyd bore yma i ni gael treulio amser yng nghwmni Duw ac i wrando ar ei air y bore yma. I beth sy'n gysur mawr i rywun fel fi sydd yn trio rhannu'r gair, yw mewn un ystyr bod dim ots amdana i. Achos mae gan yr arglwydd rhywbeth mae eisiau deud wrth bawb sydd yn gwylio ac yn gwrando y bore yma. Alle ddefnyddio'r neges dwi'n rhannu, fe alle ddefnyddio geiriau o'r Beibl, fe alle ddefnyddio geiriau gweddi, fe alle ddefnyddio'r neges mewn can. Be sy'n bwysig yw bod pob un ohono ni yn barod i wrando. Felly dewch i ni gyd i droi ato fe, a deud wrtho fe bore yma, arglwydd, dwi eisiau clywed dy lais di. Mewn bywyd bob dydd, pan dyn ni'n dod i gyfarfod rhywun pwysig, falle dyn ni heb i cyfarfod nhw'r blaen, mae'n naturiol i ni baratoi yn hunain a meddwl sut un ydy'r person yma dyn ni am dreulio amser neu gwmni neu chwmni. A baratoi yn hunain yn iawn ar gyfer hynny. Wel heddiw, dyn ni'n dod i bresenoldeb Duw. Dad, mab ac ysbryd glân. Ewch ni dreulio chydig bach o amser nawr mewn addoliad. Cael net goffa am sut un ydy a be mae wedi gwneud drosto ni yn barod. Sefdi fe agrwyd da
eisiau di bob awr, fy arglwydd yw, daw heddwch dan lais, o nefo rhyw. Mae deisiau, o mae deisiau, bob awr mae arnaf deisiau, bendithia fi fy ngheidwad, bendithia nawr. Mae deisiau di bob awr, rodolau clir, rwy'n minedd a blas, dy eiriau gwir. Mae deisiau, o mae deisiau, pob awr mae arnaf deisiau, bendithia fi fy ngheidwad, bendithia nawr. Mae deisiau di bob awr, tri gyda mi, call temptasiynau grym, am dymol di. Mae deisiau, o mae deisiau, bob awr mae arnaf deisiau, bendithia fi fy ngheidwad, bendithia nawr. Mae deisiau di bob awr, sancteiddia fri, ar Iesu gna fi'n wir, yn eiddo ti. Mae deisiau, o mae deisiau, bob awr mae arnaf deisiau, bendithia fi fy ngheidwad, bendithia nawr. Dwas o nef ni alla fi, o'n rwy fy hun, cerdwr sefdi, fe agrwydd dar, fy ngwisgwr nef, rwy'n byw i ti, dywysog nef. Fyddwch chi'n gwybod bod gynnon ni yng Nghysalem sawl grŵp sy'n cyfarfod yn ystod yr wythnos. Mae grŵpiau gweddi, mae gwrs alffa yn rhedeg ar y bryd, mae gynnon ni grŵp ieuenctid, grŵp cymuned. Wel, yn y grŵp cymuned ni ar nos Fawrth chydig wythnosau nôl, fe fi o'r Rhys yn anharwen ni i edrych ar adnodau yn y llythyr at yr Effesied. Ac un o'r pethau dyn ni wedi bod ni'n neud y ddiweddar yw yn edrych yn neidio i fewn yn syth i drafod ar hannu be dyn ni feddwl, yw jyst pwyllo a meddwl a gofyn i Dduw yn harwen ni. Yn harwen ni falle at ryw adnod neu ryw eiriau penodol i ni drio deall beth mae Duw drwy ei ysbryd eisiau tynnu'n sylw ni teg ato fe'n benodol. Dewch i ni wneud hynny fel cynulleidfa nawr dros y we fel hyn, wrth wrando ar y geiriau hynny o llythyr Paul at yr Effesied. Bore da pawb, mae darlleniad ni bore yma yn dod o llyfr yr Effesiaid, Effesiaid 2, adnodau 1 i 10. Ar un adeg roeddech chi'n farw yn ysbrydol, am eich bod chi wedi gwrthryfela a phechu yn erbyn Duw. Roeddech chi'n byw yr un fath a phawb arall yn dilyn ffordd y byd. Roeddech chi'n efyddhau i Satan, tywysog teyrnas yr awyr, sef y pŵer ysbrydol sydd ar waith y mywyd a pawb sy'n anifydd i Dduw. Roedden ni gyd felly ar un adeg. Roedden ni'n byw i blesio'r hunain bechadurus
a gwneud beth bynnag oedd ein ffansi. Dyna oedd ein natur ni, a roedden ni fel pawb arall yn heiddi cael ein cosbi gan Duw. Ond mae Duw mor anhygoel o drigarog. Mae wedi caru ni gymaint. Mae wedi rhoi bywyd i ni gyda'r Meseia i a ni oedd yn farw yn ysbrydol am ei bod wedi gwrthryfela yn ei erbyn. Y ffaith bod Duw mor hael ydy'r unig rheswm pam dyn ni wedi'n hachub. Cododd Duw ni yn ôl yn fyw gyda'r Meseia Iesu a'n gosod i deyrnasu gydag yn y byd nefol. Dyn ni wedi'n huno gydag Felly, bydd heilioni Duw i weld yn glir yn y byd sydd i ddod. Does dim byd tebyg yn unman i'r caredigrwydd ddangosodd atom ni drwy be wnaeth y Meseia Iesu. Heilioni Duw ydy'r unig peth sydd eich achub chi wrth i chi gredu. Dych chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth, anrheg Duw ydy Dych chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle i unrhyw un frolio. Duw sydd wedi gwneud ni beth ydyn ni. Mae'n wedi creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu i ni wneud y holl bella da mae wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Ond dwi'n gwybod amdanoch chi, ond y geiriau neidiodd allan i fi yn yr adnodau hynny oedd y geiriau ola un yn adnod 10, sef Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu ni mewn perthynas â'r Meseia Iesu i ni wneud yr holl bethau da y mae wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. A prif beth dwi angen i edrych arno o'r geiriau yna heddiw yw ffaith bod nhw'n sôn am ein pwrpas ni. Ond cyn neidio at hynny, dewch ni feddwl am chydig am beth mae Duw yn deud yn y gweddill o'r adnodau yn y darn yma o'r Beibl. Mae'r adnodau yn atgoffa ni o beth mae Duw wedi gwneud yn ein bywydau ar ôl i ni droi ato fe a dweud mae deisiau di fel ydyn ni newydd fod yn clywed yn y gan. Mae wedi dod â ni, fel mae'r adnodau yn deud, yn ôl yn fyw gyda'r Meseia Iesu a'n gosod ni i deyrnasu gydag yn y byd nefol. Dyn ni wedi ein huno gydag Felly, os dyn ni wedi ymateb i wahoddiad Iesu, a rhoi yn bywydau iddo fe, mae Duw wedi gwneud peth rhyfeddol yn bywyd ni'n barod. Trwy roi'r gobaith roedd Menna'n sôn amdano fe bythefnos nôl i ni. Ond mae yna fwy. Tydi gwaith Duw yno ni ddim yn beth unwaith ac am byth. Tydi ddim y fater o dweud, ond ni, dwi wedi fachub nawr. A ydych system gwmpas a wedyn maes o law gefn i'r nefoedd ar ôl marw. Nag Grandewch a beth mae'r Beibl yn deud yn un o fy hoff adnodau yn Philippiaid 1 adnod 6. Felly, dwi'n hollol sicr a bydd Duw sydd wedi dechrau gwneud pethau mor wych yn eich plith chi yn dal ati nes bydd wedi gorffen ei waith ar y diwrnod y bydd y Meseia Iesu yn dod yn ôl. Felly, dechrau yw dod i ffydd mewn ddechrau bendigedig. Ond dechrau ydy achos mae gan Dduw lawer mwy yma am wneud yn ein bywydau ni. A byddwn ni'n edrych mwy ar hynny ar ôl y gan nesaf.
ganddynt fesur o unrhyw, ond garir Iesu mawr a'i Dduw, ond carir Iesu mawr a'i Dduw. Un peth nad ydyn ni'n gallu gwneud yn ystod y lockdown yw gwneud casgliad. Ond os ydych chi'n dymuno cyfrannu tuag at ein gwaith fel eglwys, i'n cynorthwyo i barhau i rannu a dangos cariad Crist yng Nghaernarfon a thu hwnt, yna mae modd i chi wneud hynny drwy neges destun heddiw. Eich cwmni sy'n fwyaf pwysig i ni, ac mae'r newyddion da am Iesu am ddim i bawb, felly peidiwch teimlo fod rhaid i chi rhoi unrhyw beth. Ond i chi sydd eisiau rhoi, dyma un ffordd o wneud hynny yn ystod y cyfnod yma. I gyfrannu pint, textiwch Si Salem i 72211. I gyfrannu 5 pint, textiwch Si Salem i 70970. I gyfrannu 10 pint, textiwch Si Salem i 71191. Codir tal neges destun ar eich cyfradd rhwydwaith safonol. Diolch am eich heilioni. Da ni wedi gweld felly bod ffydd yn Iesu yn hachub ni ac yn cynnig bodlonrwydd i ni'n bywydau ni. Ond mae yna lawer mwy na hynny. Tysa hynny'n wir, bydde ffydd yn Iesu yn ddim llawer mwy na ryw system sydd yn helpu ni feddwl pethau neis yn dan ni'n unain. Ond mae gwirionedd yr Efengyl gymaint yn fwy na hynny. Ydy wrth gwrs mae'n newyddion da, achos mae'n newid y ffordd dyn ni'n gweld yn hunain. Dyn ni'n gweld yn hunain bellach fel plant Duw. A dyn ni'n profi dim byd o'i flaen ond mae'n llawer mwy na hynny hefyd, achos mae Duw am weithio mwy yno ni, a'n gwachodd ni i fod yn rhan o rhywbeth arbennig iawn. Ac mae hynny yn rhoi pwrpas newydd i ni. Grandwch eto ar Effesiau 2 adnod 10. Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Ond wedi mynd ymlaen, mae wedi'n creu ni mewn perthynas â'r Mesia Iesu i ni wneud yr holl bethau da a mae wedi ei trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Felly, mae gair Duw yn dweud bod gan Dduw bwrpas ar ein cyfer ni. Ac mae pawb yn chwilio am hynny. Dyna un o'r bethau sydd wedi bod yn anodd i'r rai yn ystod y cyfnod clo yma. Mae llawer ohono ni yn yr eglwys a thu hwnt, dyn ni'n darganfod yn pwrpas yn y pethau dyn ni'n ei gwneud. Boed nhw'n waith, yn rhyw swydd neu yn rhywbeth all. A os yw hynny wir amdano ni, a bod y cyfnod clod i golygu nad ydyn ni medru gwneud y beth yna, falle bod e'n teimlo bod y pwrpas ni wedi dwyno ddi wrtho ni. Ac mae rai wedi cael trafferth efo hynny. Dwi ddim wedi bod yn hawdd. Os di'r pethau yna wedi mynd, beth yw fy pwrpas i wedyn ni? Wel, neges Duw i ni trwy air heddiw yw mae Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Trwy ei waith yn yr hachub ni, trwy ei waith yn yr hadfer ni, trwy ei waith yn gweithio yn ei bywydau ni, mae Duw wedi gwneud rhywbeth newydd yno ni, ac mae'n parhau i wneud. Dewch i ni feddwl am beth mae Duw wedi cyflawni yn ei bywydau ni heddiw. A dewch i ni gofio be mae'r adnod yn dweud, Duw sydd wedi'n gwneud, past tense. Hynny yw, os da ni wedi ymateb i wahoddiad Iesu, mewn un ystyr mae ei waith wedi gorffen. Mae wedi gwneud rhywbeth gwych yno ni. Fe mae Ioan 1 adnod 12 yn dweud, ond cafodd pawb wnaeth ei dderbyn, sef rai sy'n credu ynddo, hawl i ddod yn blant Duw. Felly, yn pwrpas ni yw bod yn blant i Dduw. Ac mae hynny'n sicr ac yn ddiogel beth bynnag yw'r amgylchiadau. Beth bynnag dyn ni'n cael gwneud neu ddim yn cael gwneud. Ond mae yna fwy eto. Dewch i ni fyfyrio yn dawel am chydig. Am yr hyn mae Duw wedi gwneud yn ein bywydau ni. Ac am y ffaith bod ganddo fwy eto mae eisiau ei wneud.
Felly, mae gynnon ni newyddion da i'w dderbyn ac i'w rannu heddiw. Mae wedi cyflawni gymaint yn ei bywydau ni, ac mae gynno fe gymaint fwy eto. Mae eisiau dal ati nes bydd wedi gorffen ei waith. Ac mae am i ni fwynhau gwneud yr holl bethau da a mae wedi trefnu ymlaen llaw i ni i gwneud. Ond dewch i ni fod yn onest, dwi ddim cweit mor hawdd yn hynny nag di. Weithiau dyn ni stryglo a gwybod yn union beth yw'n pwrpas ni. A mae gynnon ni dueddiad i feddwl bod rhai pethau, rhai swyddi, rhai gweinidogaethau yn bwysicach na'r eraill. Mewn wir yn y byd o'n cwmpas ni. Ac un peth diddorol yn y gymdeithas ni yw, yn ystod yr argyfwng diweddar, dyn ni wedi sylweddoli pwysigrwydd bob math o wahanol swyddi. Pa mor bwysig ydy gyrwyr lori, gyrwyr bysiau, gweithwyr siopau. Pa mor bwysig maen nhw wedi bod yn ystod yr argyfwng? O fe dyn ni'n jyst pwyntio'r bus tu allan, mae wedi bod yn wir yn dan ni yn eglwysi hefyd, lle dyn ni wedi bod yn dueddol o osod rhai pethau ar bedestol, a meddwl bod pethau eraill ddim mor bwysig. Estalwr roeddwn ni'n wir am y gweinidog, oedd y gweinidog i fyny fan hyn. Ond efallai bod dal peryg i ni heddiw i feddwl bod ni fod i roi mwy o sylw i rai pethau. Meddwl bod y rhai ohono ni sy'n gwneud pethau coeddus neu'n gwneud pethau ar y we sydd yn bwysig, ond nid dyna fel mae Duw yn gwneud pethau. Mae llyfr cyntaf Samuel yn dweud, tydi Duw ddim yn edrych ar bethau yr un fath ag yna'i pobl. Mae pobl yn edrych ar y tu allan, ond mae'r arglwydd yn edrych ar sut berson ydy rhywun go iawn. Ac yn y Testament Newydd, yn 1 Pennod 2 adnod 5, mae Duw yn siarad â ni i gyd fel i bobl ac yn dweud wrth bob un ohono ni, dych chi fel cerrig sy'n fyw ac yn anadlu. Ac mae Duw yn eich defnyddio chi i adeiladu ei deml ysbrydol. A chi hefyd ydy'r offeiriad sydd wedi cael eich dewis i gyflwyno aberthau ysbrydol i Dduw. Aberthau sy'n dderbyniol o achos be wnaeth Iesu Grist. A mae hyn yn neges i bawb yn yr eglwys, dim i rai pobl yn unig. Mae Duw am ein defnyddio ni i gyd, pob un ohono ni, lle ydyn ni i adeiladu ei deml ysbrydol. Mae hynny'n wir heddiw. Mae'n wir yng nghanol y pandemig. Bydd e'n wir fel dyn ni'n dod allan o'r argyfwng, a fydd e'n wir wedyn. Mae gan Dduw bwrpas ar ein cyfer ni nawr, beth bynnag yn amgylchiadau ni. Yn pwrpas ni ydy bod yn blant iddo fe a'i wasanaethu e. Dewch i ni gofio, does na byd yn surprise i Dduw. Dydy'r argyfwng, mae ddim yn surprise i Dduw. Mae gynno fe bwrpas i ni yng nghanol hwn. A falle bod e ddim beth oedden ni'n disgwyl, ond dyna'i bwrpas ar ein cyfer ni. Weithiau, dyn ni'n poeni am y darlun mawr, a falle heb angen. Dwi'n cofio darlun gan G.I. Packer i lyfr gwych Knowing God. A oedd e'n disgrifio fel ydyn ni weithiau, fel y tren bach ar y llinellau tren dan ddeiar yna. Fel tren bach, dwi ddim yn help os dwi'n poeni ynglŷn â pa signal sy'n dod i fyny mewn 2-2 milltir, neu beth sy'n digwydd i'r tren sydd ar y trac yna sydd angen symud o'r ffordd. Mater i'r sawl sydd yn ystafell reoli ydy hynny. Beth sydd angen yw i ni ddilyn y trac. Nes mae nôl y coch yn deud stop, neu golau oren yn deud arafwch, neu golau gwyrdd yn deud iawn, mynd nawr. Ers dalwm byddai Cristnogion yn cyfeirio tynnu fel dilyn llwybr i fuddod. Dyna di hynny, a mi fydwn ni ddysgu lot o hynny. Os ydyn ni wedi derbyn Iesu, dewch i ni gofio rhai pethau pwysig mae'r adnodau yma yn dysgu ni. Dewch i ni gofio pwy ydyn ni, yn bod ni, oherwydd gwaith Iesu Grist, yn blant i Dduw. Dewch i ni gofio bod gynno fe bwrpas ar ein cyfer ni, a diolch iddo fe am hynny. Dewch i ni gofio i fod e'n gweithio'r pwrpas hynny allan, lle rydyn ni nawr, a bod yn barod i ymddiried yno fe yn hynny. Dewch i ni roi yn hunain iddo fe, a gofyn iddo fe ein harwain ni, a defnyddio ni fel ei blant, yn, chi'n gofio'r adnod, yr holl bethau da
y mae wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Deyrnas di yn ein calon a ni cynnydd ohonom ni nad gyddia pwrpas ni rwdan dwbaith ohonom ni fel coel cethan ein henau ni ysbriglant i'r llyn weli anna. Rod y bwyr arnom ni. Deyrnas geisiwn ni rhwg i adryddi a gorffen eistedd nôl sti yn gwybod ni i weld calonnau caeth cloth y sal a'r tlawd yn rydd i'w dim boben dros deyrnas neb. Ni yw dy eglwys ein cri adfyw ar ni. Cod yn deyrnas ma dangos dy law greu eich ein blaen a'n sef taniad eglwys di ac ennill Cymru yn ôl newid naw sy'n glan cod y deyrnas di ein cri. Ryddhad y bwyr di i'r agos ac i'r pell does dim allatal gras na gwneud calonnau rydd creais ni am gymaint mwy na hyn deffrad y deyrnas di llenwa ni anedd a chariad Cris. Yw dy eglwys, ni yw'r gomaith o gyd. Cod y deyrnas ma i tywyllwch yn ffoi dangos dy law chri iachau'n glan a'n stref taniad eglwys di ac